Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket naggapo. Kani pagayam ay Linda, iti probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apaidrama da iti pakasarita iti biyag. Nakiasawa kini Arman, uray no agkadkad dagiti naganak ko. Gapo ta iso ti first love ko. Kalpasan ti mano atawan, naaddaan kami iti talo nga anak. Ijay ko ana amiris, no apay asaan akayat dagiti naganak ko ni Arman para kanyak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Erlinda, dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. O anya, nalakong ka di amin dagiti isur-sur-sur mo adaing. Saan nga ron? Man-manumat ti gumatang ita. Ipaibos mo ka di pa'y dagita lakom? Wan ko takurang pa ito yung naglakwak na igatang ko iti bagas kan si daon mi. Ay na, agawid kan. Inkaanawaan nila kay mo makiin-inom manen. Anya? Adan sa foreigner nga intulod na iti isla, iso nga ado ti kwarta nga igam na. Igat-gatang nan iti arak. Agawid akman nga ron, tadyak pa'y nangal daw. Mabisin ako. Sige, agawid kan. Sakbay ang maibus amin na kwarta na. Imal aldawan nga gininom kayo diti arubayan, ti balay? Kaya't mingarod. Arman, agsarita ta di taunag. Pare, mailiw sa kan ni misis mo Una. Abay, mailiw ka kanya. Bakit? Ayan di kwartam. Amok nga da kwartam. Kat, napanagamot nagisuro-suro iti lakom Ayan tinaglakwam. Awan naglakwak. Tawan gimatang. Yawat mo di kwartam. Tama pa gumatang iti kanan tayo. Awan apulos bagas. Unay kamatan. Biro kam kanyak ti kwartak. Awanin Anyang awanan? Inggatang mo amin iti arakan pulutan nyo? Itay kami pa'y bigat nga gininom ka dagiti kagayam ko. Ay, una yun na kina-irresponsablem, Arman. Amom nga awan ka nan tayo. Una ang paila nga ilibre dagita gagayam mo. Anya ti ka nan dagiti ubing no sumangpad naman ni padiskwilaan. Mapanak manen umutang iti kanan mi. Mare Erlinda, ada ka di pa'y lakom adaing. Adupay, apay. Naibusan dagiti lakom. Ado pa'y ti agatang iji-igid ti baybay pinanawak. Ingkalakwan idan. Naggapudan sa iti adayo a lugar. Imay dalaang nagbakasyon dito'y La Union. Kasta ka di? Imbag man mare, ta imbagam kanyak. Awan at talaga igatang ko iti kanan mi. Kunakon ket. Naibus ni pare Arman ti kwarta na iti arak ken pulutan. Inong tak nga rod. O sige mare, inakalaan dagiti lakok adaing. Nanang, nakaturog manan ni tatang iji atidug at tugaw iji herwar. Nabartok ka di manan? Wan babi, anak. Iso asikan ti mapan sumakdo. Mabisin kamin kadagiti kakabsat ko. Wan, agluto akon. Ada naglakwak iti daing. Inggatang ko iti kanan tayo ita. Kastamotan iti balon nyo inton bigat. Nasayat mat nanang nuaddan balon mi. Mabisbisinan kami di eskwilaan. Nureses, awan igatang mi iti merienda mi. Ala, ingkan sumakdo ta agluto akon. Nanang. Apay nga awanan ti sidain. Sa anak pa anabsog. Indolin ko dagiti daddoma. Si daan dagiti ubing inton bigat. Irwar mo tamabisinak pay. Apay nga idulin mo. Imbag kumamat namangtad ka iti kwarta. Bukbuko damat no ada kwartam. Rumuarak man langan. Buisit kit di kastoy abiyag. Mayat ti aglako itata Sabado, mare. Ado manen ti umay agpipiknik dito igid ti baybay. Wan nga rod. Iso nga inadok ti inalak alako. Sige, agsina ta. Di ta kaabanda, ta dituyak mat. Wan mare. Nilakay mo day jaya. Adda manen itulod na iti isla. Addan tumanen kwarta na. Ngam igatang nan tumanen iti arak. Ay na, di mo itulok nga aramidon na day ta kanayon.
Naskan nga aramiden na mat dagiti responsibilidad na kas ama ken asawa. Bobby, Apay nanang, saan mo na sumangpot ni tatang yo? Alas 8 iti rabi Ayan di plus light, takadoan na kamapan mang biro kenkwana. agar arami dak iti assignment ko. Madam naman to daytan. Awan kadwak amang sapol ka ni tatang yo. Napnapanan na nga tamanan. Ay, tsaka mo. Amangan no napan manan nakiinom ka dagiti gagayem na ah. Mare, siga ba ito? Birbirukan mi nila kay ko. Saan pa yan nagawid? Adda ka di dito Ako nagiinom kami itay dito balay. Kuna naman nga gawid. Kunak ano, nakaawid ay. Nagturturungan nan ngay. Nagawid mo't itay, mare. Aman ano ka po iti bartak na. Tila naging idaanan. Si putam analaing jaglawlaw, Bobby. Ang mga no adalaang dito'y kadaratan ni tatang mo. Una nang. Flashlight am di kas lagkot-kot iti ayan ti pontinyog. Ninsa amat tatang dayjay. Isungak pa iso. Mapantay iti ayan na. Isungag pa iso. Arman! Uy, Arman! Agring ka! Danugan ka amin. Arman! Siyak da ito. Ni Erlinda. Kadwak ni Bobby. Umay kan, hiyawid da kan. Danugan kayo, ketyo. Aglisi ka, Bobby! Ang mga numadanog na ka. Nanang, apay ngay, danugan na tamatan. Uy, kasano tama yawid ni tatang mo? Dangran na tamad. Wisit kayo? Binabayan daklatan ni Jay kadaratan? Ne, apay nga agungat ka, kasta? Inulusan da ka mat Ken kasano amayawid da ka? Kadangran na kami mat. Bagbagiyo lang ti pampanunutan nyo. Apay nga ibagam ti kasta? Amumot nga isaksakit da ka kadagiti anak ta? Adula amin nga ibagbagam. Manipod ita. Amin amabiro ka. Kukwak lang. Managim pubukod ka talaga. Sige, kanya-kanyan no day tati kayat mo. Tatang, ikan na kami kumaiti balon mi kadagiti kakabsat ko. Anya balo na sasawam. Igatang mi iti merienda mi Apay asak ti pagdawatam. Dumawat kayo kininanang yo. Bobby, umay ka dito. Una nang. Sakit din ti pagdawatan nyo iti kwartayo. Anya nga itar aramidon day tanalaing unay nga inayo. Bobby, awan pa'y balon nyo ita. Mapanak pa'y lagi sursur. Adda nakita ka kwarta ni tatang, nanang. Nakabulsa iti short pant na. Saan na kayo akayat nga ikan? Ano sa nyo pa'y laang dahi saggay sa kayo apandisal ka dagiti adding mo? Una nang. No makalako ak iti ado. Adun to ti balon nyo nga itad ko kada kayo. Agsasarunumot dagiti itultulod nila kay mo iti isla. Kanayon ko ang makita. Oray man ado. Kwarta na laang mo't. Talaga asaan na nga ititadgan ka? Ay na, mapan nala iinom. Erlinda, ni Babin samat day jay. Anya ti aramiden na dito ay katadamag klase na. Agpalpalamamot ka dagiti agpipiknik dito igid ti baybay. Ay, anya mo tan. Ingka anawaan. Apay nga agpalamamot tan di anak mo. O sige. Bobby! Anya ti aramiden dito ay. Nanang? Agpalpalama ka. Nanang? Rumpang ko mga ada ka iti eskwilaan. Apay nga ada ka dito ay. Awan ngamin kwarta, nanang. Mabisbisin ako. Kaya't ko ti kumatang iti tinapay kan Diyos. Wisit kayo amin. Baglangan Tanaiyawid da ni tatang dito'y balay, nanang. Huwag nga rod, anak. Pinagtitinulungan da nga inyawid. Mabisin kamin kadagiti kakabsat ko.
Awan mo't nga rod naglakwa kiti daing. No kayat mo, nanang. Mapanak manan agpalama. Adu ti turista iji igit ti baybay amang tad iti kwarta. Saan mo nga aramidan dayta? Rumba nga giskwela ka. Saan kang agpalama? Ngam awan mo't ngaminan kwarta tayo, nanang. Saan mo't amang tad ni tatang? Ayabam dagiti adding mo. Agsukat kayo. Tada papanan tayo. Sa dino ti papanan tayo, nanang. Mama, Erlinda? anak ko. Iso ni Lola yo. Lola? Iso ka din dagiti apokok. Ay na, nagdadakkeldahan. Lakay! Lakay! Umay ka! Ada da Erlinda kan dagiti apokot Umay ka! Darasam! Nanang, nagdakkel ti balay da lolo kan Lola. Iso da ito iti balay mi. Simuro tak idi ka ni tatang mo, kat imadayo kami. Baknang kayo, ide. Principal idi ni Lolam, kat soldado mat ni Lolom. Retired da itan. Iso nga ado ti kwartada. Nanang, kayat kun ti agyan ditoy. Jak kayatan ti agsubling agyan iti kalapaw tayo iji igid ti baybay. Mabalin tayo kading agyan ditoy. Nagadumatan ti agsangpot amakan, mama. Ada ka di silebraran nyo kan ni papa? Ado pa'y tagsangpet. Tanagorder kami pa'y kan ni Papa iti makan. Umay nga mindag iti kakabsat mo. Mabain agsang agpakita kad akwada. Apay kumababain ka. Professional da amin. Maya ti biyag da. Idinto ta siya. Nagkasang tinagbanagan ti biyag ko. Iti din na ni Arman nga asawak. Permi tirigat mi nga giina. Dandan hindi ikamanghan. Nasayaat mo, tanalagip mo tinagawid. Pinanawan mi ti asawak, mama. Nasayaat no kasta. Baybayan na kami nga giina. Maanusak ti bisin ko. Ngam pampanunutak dagiti anak ko. Adda kayon diti balay. Saan yun a problemaan ti makanyo? No kayat mo, dito'y kayon nga agnaed. Mama. Asino kumapay ti pangipatawidan mi iti day ti abalay? No saan asika aburidak mi? Sika saan anak kaadal? Kukwam daytoy, Erlinda. Kukwayo kadagiti anak mo. Agawi da, tamapan ko sa rungkaran ni tatang yo. Ibati na kami dito'y balay da lolo kan Lola. Agsubliak mo't laeng. Saan ka di ako nam, akayat mo tiagyan dito'y? Una, nukadwada ka. Mapan ko lang sa rungkaran ni tatang yo. Agsubliak mo't laeng adagos. Ano ba yan nagsubli ka pa ilang dito, ha? Agasaw ta. Saan ka mabalin abaybayan? Kabalak ti agbyag nga urayawan kayo. Nawatam? May mayat pekit di ano ag may saak. Tamaramid ko ti kayat ko. Arman. Iso pumanaw kan? Saan ka mabalin a panawan? Pumanaw kan kunakmet. Saan kayo kasapulan? Apay, anya ti mapaspasama kada kayo dita balayo, Erlinda. Agap-apa kayo manan ka ni Arman? Binarsaknak, iso api manawak. Ay, apay nga min nagsubli ka pa'y laeng, kat nagawid kayo lang aruden nga agiin na iji lugar yo. Asawak ni Arman. Kadyak mabalin, abas talatan panawan. Ay na, uray anya ti araramidem, saanan nga agbalbaliw pa'y. Apay nga min nagsubli ka pa'y laeng. Arak mo't laeng, tinapatagkan kwa na. Ituloy ni nanang yu ti agiskwela, tapno mayat to ti panagbiagyo. Puno ka di, nanang. Agiskwela kamot akas kada kami kadagiti adding ko. Wan, ituloy ko, jayjak nalpas idi nga adalag. Agbalintumot ang maestra ni nanang yu, akas kanyak idi. Mamto nga ruden ati awag mintukan ka, nanang. Mama, amin kami kadi kadagiti anak ko. Kat pagadalan nyo kan ni Papa. Katuan
Anya pa'y ngay. Pangusaran mi ngay ti kwartami ka ni papam, no saan mi agastusan para kada kayo. At dapay mo't dagiti kakamsat mo anak kasagana at tumulong kan ka. Agyamanak, mama. Nasaya at kayo unay kanyak. Kan kadagiti anak ko. No idi pa'y kumaan nagawid kayo. Saan mo kumaan na pasaran dagita anak karo at tuok? Itidan na ti asawam. Dandani akon malpas iti kurso, Mr. Lonely. Saan kamin ang nagsinubyan kini Arman? Nga maging ita, mamartak pailaeng. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Erlinda. Erlinda pagayam ko napintas daytoy pakasaritam iti biyag, ket pakapidutan iti adal dagiti dumdumngeg. Dagiti naganak ket naganak dalatta, nga uray pay no kasano kadagsen ti basol dagiti anak da. Si dadaan da amang pakawan kadakwada. Saan met basta-basta serken ti biyag ti panagasawa, tadakkel a responsibilidad dayta. Ken nasken adenggan ti balakad dagiti naganak, sakbay aserken ti biyag ti naasawaan. Sapay lako ma, tagbalbaliw metten nilakay mo. Bueno papagaya, maingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Erlinda, iti probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, kaniti mat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.